hablar de exclusividad, muchas veces imaginamos que esto es sinónimo de caro o de precios no accesibles. Waterfront Warehouse y la Fogata Mexican Grill son un ejemplo de ello. Ubicados en el 3322 y 3300 de la Sheridan Road en la ciudad de Kenosha, Wisconsin, te ofrece, además de su hermosa vista al lago Michigan, un ambiente de primer nivel con platillos para los paladares más exigentes. En Waterfront Warehouse podrás encontrar desde ensaladas orgánicas, pan fresco, ricos aperitivos, hamburguesas de gourmet y muchas opciones más para disfrutar un rico lunch o comida. Waterfront Warehouse te ofrece especiales todos los días y su hora feliz de las 2 a las 6 de la tarde. De la Fogata Mexican Grill, por su calidad, sazón, ambiente y atención, los últimos 5 años han sido considerados y evaluados como el mejor restaurante de Kenosha. Además, si quieres que tus eventos y tus festejos sean inolvidables, podrás rentar su salón de fiestas para eventos especiales. Y si quieres servicio de preparado de tus platillos para tus fiestas, aniversarios o eventos especiales, también te lo pueden preparar. Sin hacer mayor presentación, Waterfront Warehouse y la Fogata Mexican Grill son lugares que sería un error no conocerlos y sobre todo disfrutar su ambiente, platillos y servicio de primer nivel a precios accesibles. Visita Waterfront Warehouse o la Fogata Mexican Grill en el 3222 y 3200 de la Sheridan Road en la ciudad de Kenosha o llámales a los teléfonos 262-764-4970 o 262-654-5900.